Ханнык баҕарар норуот күөн туттар ытык дьонун үрдүк аатын умнубат, үйэтитэр буоллаҕына, норуот быһыытынан симэлийбэт, сайдар кэскиллэнэр. Биһиги биир дойдулаахпыт, киэн тутта ааттыыр киһибит Семен Степанович Яковлев-Эрилик Эристиин бүгүн төрөөбүтэ 130 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнэ. Кини бүтүн саха норуотугар классик суруйааччы, олоҥхоһут, хоһоонньут, кэпсээнньит, сэһэнньит быһыытынан киэҥник биллэр. Эрилик эһэбит дириҥ ис хоһоонноох олоҕо, охсуһуута, ыар ыарыыны кытта туруулаһыыта барыта уос номоҕо буолан, билигин да үөрэтиллэ, чинчийиллэ турар айымньылара саҥалыы тыыннанан тахсаллар. Яковлев Семен Степанович Эрилик Эристиин 1982 сыллаахха тохсунньу 24 күнүгэр Боотурусскай улууска Чакыр нэһилиэгэр орто бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. Эһээтэ Миитэрэй Аана диэн хамначчыт кыыһы кэргэн ылан, көлөһүннэрин күүһүнэн элбэх эрэйинэн сэниэ ыал булбуттар. Кини курдук кыайыгас-хотугас, дьулуурдаах үлэһит киһи чугаһынан үөскээбэтэҕэ үһү. Миитэрэй быһыытынан-майгытынан сытыары сымнаҕас киһи биир кэмҥэ кинээстии сылдьыбыт. Кини уола Степан Яковлев эмиэ сэниэ ыал буолбут. Эрилик Эристиин дьоллоох тэбэнэттээх оҕо сааһын туһунан үгүстүк ахтар эбит. Үс бииргэ төрөөбүт уолаттар төрүт алаастарыгар күөлэһийэн, мэниктээн, ийэ-аҕа, эбээ-эһэ тапталын толору билэн, көҥүл оонньоон-көрүлээн үөскээбиттэр. Кинилэр куруук биир санаалаах, биир тыыннаах, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөр дьон этилэр. Төрөппүттэрэ хараҥалара бэрт буолан, уолларын оскуолаҕа үөрэттэрбэтэхтэрэ. Барыны бары билиэн-көрүөн баҕалаах уолу таайа Гаврил Дмитриевич Старостин уонна нэһилиэгин киһитэ оччотооҕуга революционнай өйдөөх-санаалаах интеллигент Филипп Михайлович Егоров сурукка-бичиккэ үөрэтэннэр уол дэбигис ааҕар-суруйар буолбута. Ити түмүгэр кини иннигэр үөрэх алыптаах күүһэ арыллыбыта, ол биллэн туран кини өйө-санаата уһуктуутугар улахан суолу арыйбыта. Эрилик Эристиин прогрессивнай өйдөөх-санаалаах олохтоох интеллигенция представителлэрин кытта үчүгэйдик билсэрэ, бодоруһара. Кини улуу нуучча суруйааччытын Лев Толстойу кытта доҕордоспут, сирэй суруйсубут, сахалартан бастакы врач буолбут Прокопий Нестерович Сокольниковы уонна оччотооҕуга сайдыылаах Михаил Афанасьевич Дьячковскайы кытта элбэхтик кэпсэтэрэ. Эрилик Эристиин төрөппүттэрэ улахан баайдар сабардааһыннарыгар, ыгааһыннарыгар бас бэриммэт дьорҕоот дьоннор этилэр. Эрилик Эристиин аҕата баайдары кытта үҥсэрэ-харсара, дьадаҥылары көмүскэһэрэ эбитэ үһү. Дьэ, ол иһин кини уолаттара Улахан Хабырыыс, Орто уол Сэмэн, Кыра Хабырыыс оҕо эрдэхтэриттэн дьадаҥы дьоннор кыһалҕалаах, аас-туор олохторун билэн, баайдар батталларын үктэллэрин үчүгэйдик өйдөөн улааппыттара. Ити барыта түмүллэн, Эрилик Эристиин Өктөөп революциятын маҥнайгы күннэриттэн большевиктар диэки буоларыгар, дьадаҥылар хамначчыттар интэриэстэрин туруулаһан туран көмүскээччи буоларыгар тиэрдибитэ. 1917 сылтан ыла нэһилиэк комиссарын эбээһинэһиттэн саҕалаан улуус ситэриилээх кэмитиэтин чилиэнин, улуус ревкомун чилиэнин курдук элбэх общественнай үлэлэргэ эриллибитэ, Семен буспута, Семенович хаппыта. Яковлев Эрилик Эристиин олоҕор бу гражданскай сэрии сыллара биир эмиэ ыарахан хаҕыламмыта. Ол курдук бу 1921 сыл бүтүүтүгэр уонна билбэккэ сыл саҕаланыытыгар Амматтан бандьыыттар тахсаннар кыра хабырыгы тутан Аммаҕа киллэрэн арыгы диэччиргэ өлөрбүттэрэ. Онно хас даҕаны чакыр киһитин таһаараннар ол кэмҥэ буоллаҕына кини дьонун кытта күрээн куоракка көһөн киирбиттэрэ. Ити үрдээх дьулаан ыарахан кэмнэр буолуталаабыттара. Онтон оттон дьэ барыта гражданскай сэрии саҕаланар, онно киһини өлөрбүттэр үһү, оннук буолбут иин диэбит курдук дьэ уопсанан дьулаан кэмнэр буолбуттар эбит сөптө. Онтон бу сүүрбэккэ сылга буоллаҕына Чурапчыга биэс улуус дьадаҥыларын уонна 10 улуус дьадаҥыларын мунньаҕа диэн буолуталаабыттара. Ити сүүрбэ биир сыллаахха эбит. Онно буоллаҕына Эрилик Эристиин дьэ кыттыбыта, кыра хабырыыс эмиэ оччолорго баара. Онтон буоллаҕына бу сүүрбэ икки сыл буолугар тугар оруобунаны БНУ диэн манна конфедералистар түмсүбүттэрэ Чурапчыга. Инньэ гынан буоллаҕына штабтанан олороннор манна дьэ кинилэр сүрдээх элбэх үлэни-хамнаһы ыыппыттара. Ол кэмҥэ дьэ кинилэр били Субускай этэрэтэ куоракка вынужденно көһөн барбыта. Онтон буоллаҕына дьэ куоракка киирэн хаалан барантан эмиэ үлэлиэхтэрин, аһыахтарын-таҥныахтарын наада буоллаҕа диэбитэ. Инньэ гынан буолан ол гражданскай сэрии бу дулҕан арыйда намтаабыт кэмнэригэр кини төһө соҕус 124 деген сыллардаахха манна Кыым хаһыакка үлэһитинэн киирэр. Эбэтэр типографияҕа наборщигынан киирэр бастакы туоҕа. Ол сылдьан буоллаҕына, Кыым хаһыакка сүрдээх элбэх наһаа үчүгэй ыстатыйалары суруйталыыр. Ол курдук буоллаҕына саха дьонугар саамай наадалаах үөрэх, олох-дьаһах туһунан, суол туһунан, дьэ туох туһунан саха дьонугар туох саамай кылаан кыһалҕа баарый даҕаны, холобур, дьэ суол-иис да туһунан буоллун, наһаа үчүгэй ыстатыйалары суруйталыыр сөптөөх. Уонна аан бастакы хоһооно буоллаҕына Ленин кэриэһигэр диэн бастакы хоһоон эмиэ Кыым хаһыакка таххар. Дьэ ити курдук кини айар үлэҕэ сыстан киирэн барар, ол сылдьан баланы бэрэкээччилэр кулууптарыгар сылдьар Анемподист Иванович Софронов айар тугар куруһуогар сылдьан драманы да суруйарга үөрэтинэр, араас оччотооҕу кэмҥэ үрдээх элбэх арааһынай түмсүүлэр, саха кэскилэ эҥин элбэх буоллаҕа дии. Ол олорго кини дьүһүйдээҕин барытын сэҥээрэн сылдьар уонна буолан ити сүүрбэ түөрт сыллардаах абала бастакы айымньылара Чолбоҥҥо бэчээттэнэр. Инньэ гынан дьэ кини хайда эрэ бэйэтин бэйэтэ булбут курдук бэйэтин таһаарынан талаанын арыйан киирэн барбыт эбит. Онтон кини 1924 сыл кэнниттэн Итинник айымньылаахтык үлэлии сылдьар, онтон оҕолоро өлөн хаалар ити Вячеславтара. Инньэ гынан буоланнар кэргэнэ арахсан Аммаҕа баран хаалар, бэйэтэ буоллаҕына фольклор хомуйабын диэн Чурапчыга дойдутугар тахсан элбэх материал хомуйар уонна Аммаҕа ол кэргэни кытта бара сылдьар, онтон эмиэ табыллыбат, онтон төннөн кэлэр уонна дьэ Наар Чурапчыга өйдөөх уһуннук онно кини үлэлиир. Онно булна оруобуна ити туох буолар Сэбиэттэр дьэ өйдөөх элбэхтик мунньахтыыллар, съезд бөҕөтө буолар, онно кини барытыгар хас биирдии съезкэ барытыгар делегат быһыытынан сылдьан, онно барытыгар араатардаан, общественник дьэ ол Семен Дьякобылов туох диэбит үһү онно кини туох мнениелээҕий диэннэр дьэ бары хаамай истэр хайыр киһилэрэ эбит. Аны буола Платон Алексеевич Ойуунскайы кытта кинилэр эрдээх табаарыстыы буолаллар. Иккиэн наһаа олоҥхону сөбүлүүллэр. Онно Платон Алексеевич Ойуунскай Чөркөөҕүнэн дьэ кэлэр-барар депутат буолар, хайыыр, аны Чурапчы дьахтарын кэргэн ылар. Онно Ойуунскай хайаан да Чурапчыга сылдьан таарыйан ааһар эбит. Ол таарыйан аастаҕына буоллаҕына, дьэ дьону дьон мунньуор дылы диэн ааттааннар хайаан да олоҥхо истэллэр эбит. Ону эрэлигэр истиин буоллаҕына хас Ол Ойуунускай кэллэҕин аайы саҥаттан саҥа олоҥхоһуту аҕалан, ол олоҥхону дьэ толорон онно истэллэр эбит. Оннуттан кини куруһуок тэрийбиттэр, кинини Михаил Доҕордуураптыын уонна ол куруһуоктарыгар буоллаҕына аан бастакынан ол сүүсчэкэ, отуччака киһи постоянно сылдьааччы уонна эбии сылдьааччылардыын холбоотоххо сүүсчэкэ киһи тиийэ киһи оччолорго оччотоох кэмҥэ наһаа айар үлэнэн үлүһүйэ сылдьыбыттар сөптөөх ким барыта киһи барыта хоһоонньут ырыаһыт диэн эбит ситти араас фельетон ол бу таһааттыыллар эбит онно буоллаҕына дьон мунньустуор дылы диэн эмиэ ааттааннар уонна тылы байытабыт диэн хайаан даҕаны олоҥхоһуттары истэллэр эбит хас туохтарын аайы дьэ ол кэнниттэн ол хоһоон ырыталлар эбит кэпсээн ырыталлар эбит тылын ырыталлар эбит Оннук да кини ол кэмҥэ буоллаҕына үрдээх элбэх кэлин суруйааччы буолбут дьоннор Чурапчыга түмсэн үлэлээн ааспыттар эбит. Ол курдук буоллаҕына педучилищеҕа Николай Заболоцкай үлэлииһиччибит эбит, эмиэ ол куруһуокка кыттыбыт. Ол кэмҥэ буоллаҕына Степан Ефремов эмиэ үлэлииһиччибит, эмиэ итиннэ кини ол куруһуокка сылдьан, эбэтэр буоллаҕына Кулантай Баһылай Бычаканов эмиэ Райфиҥҥа үлэлээбит. Ол сылдьан буоллаҕына эмиэ куруһуокка сылдьыбыт уонна ол эмэ бары наһаа үчүгэйдик ахталлар. Бу биһиги Чурапчыга сылдьар кэммитигэр бу литературнай ол куруһуокка сылдьыбыппыт биһигини айар идэҕэ ук биэрбитэ диэн. Холобур, Степан Ефремов этэр эбит мин Чурапчыга үлэлээбэтэҕим эбитэ буолуо, буку суруйааччы буолуо этим диэн. Эрилик Эристиин сырдык аатын дьоно-сэргэтэ үйэтитэн, күн бүгүн төрөөбүт дойдутугар кини аатын сүгэр уулусса ааттанан, 2007 сылтан олохтоох оскуола Эрилик Эристиин аатын чиэстээхтик сүгэр, нэһилиэк киинигэр кини бааматынньыга, Олорбут, айбыт-туппут дьиэтигэр литературнай мемориальнай музей дьиэтэ үлэлии-хамсыы турар. 1958 сыл муус устар ый 17 күнүгэр тэриллибит соҕуруу түөрт нэһилиэктэринэн олорбут колхозтары холбооннор Дириҥ селотугар кииннээннэр Эрилик Эристин аатынан бөдөҥсүйбүт колхоз ситиһиилээх, таһаарыылаах туруу үлэһит дьоно республикаҕа бастыҥнар ааттарыттан түспэтэхтэрэ. Улууспутугар 1998 сыллаахтан Маарыкчаан потребобщество тэриллэн, 2018 сылтан саҥа Маарыкчаан эргиэн киинэ буолан сайдан, улуус дьонун аһынан-үөлүнэн хааччыйар. Чурапчы ыччаттара ыытар хамсааһыннарын күн бүгүн Маарыкчаан ыччаттара диэн аат тула түмсэллэр. Чурапчы арҕаа уулуссаларыттан биирдэстэрэ Эрилик Эристиин аатын киэн тутта Эрилик ааттыыр. Эристиин айымньылара 1923 сыллаахтан бэчээккэ тахсыбыттара. Саха советскай литературатыгар Маарыкчаан ыччаттара диэн маҥнайгы романы суруйбута. 1928 сыллаахха Чолбон сурунаалга «Соһуччу үөрүү» диэн бастакы сэһээнэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Бассабыык, Тиэхээн, Тулаайах Уйбаанчык диэн улахан поэмалары суруйбута. «Революция уолаттара» диэн сэһээнигэр казах норуотун революциятын, Аймалхан диэн сэһээнигэр бурят омук олоҕун көрдөрбүтэ. «Кэриэс туолуута» диэн сэһээнэ Саха сиригэр гражданскай сэрии туһунан дьиҥ чахчы буолбут холобурдарга олоҕуран суруллубут айымньы буолар, сэһээн геройдарын прототиптара Чакыр нэһилиэгин дьонноро буолан ааҕааччылары 1904 икки сыллаахха хараҕынан көрбөт буолан баран бу олохтон туоруон эрэннинэ «Маарыкчаан ыччаттара» диэн романы суруйбута. Кэлин Буура Дохсун Айыы Дьөһүөл диэн олоҥхолоро бэчээттэнэн таҕыстылар. Семен Степанович Яковлев Эрэлик Эристиин олоҕун, айар үлэтин туһунан филологическай наука доктора Николай Николаевич Тобуроков улахан монографиялары суруйан хаалларда. Варвара Борисовна Окорокова Тобуроков Николай Николаевич Эрилик Эристиин олоҕу уонна айар үлэтэ диэн кинигэни бэчээттэппиттэрэ. Эрилик Эристиин туһунан «Ахтыылар» диэн кинигэни саха тылын учуутала үгүс сылларга Эрилик Эристиин литературнай-мемориальнай музейыгар сэбиэдиссэйдээбит кыраайы үөрэтээччи Россия журналистарын сойууһун чилиэнэ Филиппов Николай Васильевич бэчээттэппитэ. Кинигэҕэ Эрилиги дьиҥ-чахчы билэр аймахтаспыт дьонноро ахтыы суруйбут буоланнар суолтата олус улахан. Биһиги биир дойдулаахпыт Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин Тон бу Чакырга төрөөн үөскээбит аас утуйан ааспыт киһи. Онон тон биһиги нэһилиэк олохтоохторо быһыл сиэрдээхтик киэн туттабыт уоннаттан республикаҕа кини аатынан дьэ биһиги нэһилиэкпит үгүстүк биллэр сырдатыллар. Онуттан биһиги бу түөрт нэһилиэк улуус түөрт нэһилиэгэ оҕолор ыытар нэһилиэктэрэ Дириҥ, Хадаар, Хайахсыт, Чакыр Бары биир эдэрик эрэстиин сүгэр холкуос, хопкуос буолан үлэлээн ааспыттара. Оннуттан биһиги хопкуоспут Россияҕа тиийэ биллэр, Союзка биллэр үчүгэй үлэлээх хопкуоһунан биллэр этэ. Оннуттан хопкуос дьону үлэнэн эрэ дьонтон үлэни эрэ ирдээбэт этэ, дьон культурнай таһымнара үрдүүрүгэр эмиэ улахан болҕомтотун уурар этэ. Ол курдук үгүс тэрилтэлэр кытта шиптэһини ыытан үлэ хайысхатын тэрийэн ыытар этэ. Ол курдук 1968 сыллаахтан Саха сирин суруйааччыларын сойууһун кытта улахан сибээһи олохтоон Сопхуос уонна суруйааччылар сойуустара шиэптэһии олохтоммута. Ити шиэптэһииттэн үлэтэ-хамнаһа тоҕолуу билиҥҥээҥҥэ дылы да ыытылла сылдьар. Онуттан инньэнэн биһиги сопхуоспут суруйааччылары үгүстүк эдэлик этэстиинэ сибээстээн суруйааччылары кытта үгүстүк алтыһан аастыбыт. Ол курдук народнай суруйааччылар Амма Аччыгыйа, Эллэй, Бырааттыы Соппутун Семен Даниловтаах, Леонид Попов, Семен Урупов онтон да атын биллэр-көстөр сахалыйааччылара бары бу Чакырга, хопхуоска кэлэн үгүстүк нэһилиэнньэни кытта көрсөн, билсэн, бэйэлэрин санааларын тиэрдэн ааһаллар этэ. Онуттан ити шиэптэһи олохтооммутун кэннэ бу 1976 сыллаахха эдэриккэ аналлаах Одоонубут төрөөбүт кэмигэр Тохсунньу ыйга Эрэлик музейа диэн аһыллыбыта. Онтон салгыы дьэ суруйааччылары кытта дьөссө үлэтин күүһүрдэ сылтан хопхуос бэйэтин күүһүнэн холкуос оччолорго холкуос бэйэтин күүһүнэн ити Таатта үрэх биир биир маанылаах хонноҕор ити Хатыннаахха айар дьиэ диэн икки этээстээх айар дьиэ диэн тутуллубута. Онуттан биһиэхэ норуокка биллэринэн даача диэн ааттанар. Ити айар дьиэ бэйэтин сыалын-соругун ситэн ситэри толорон ааспыта. Ол курдук манна киниэхэ бу айар дьиэҕэ суруйааччылар Сэмэн Никифоров, Пиактит Сопронов, Алексей Бэрийээк биир бастакынан кэлэн ааспыттарыттан кэлин биллиилээх поэт Леонид Попов уонна юкагир суруйааччыта Улуу Аада Гаврил Николаевич Курилов кэргэнинээн эмиэ кэлэн олору биирдии ый курдук кэлэн сынньанан ити сайыҥҥы кэмҥэ сынньанан айан-тутан күүстээх күүс-уох тэрийэн Этэн ылан ааһыллар этэ. Онуттан биһиэхэ ити айан дьиэҕэ аһыллыаҕыттан нэһилиэк эмиэ биир бастыҥ ыала Еремеевтэр улахан оруолун-быттара. Ол курдук кинилэр ийэлэрэ Татьяна Алексеевна Еремеева ити айар дьиэҕэ комендант быһыытынан үлэлээбитэ. Ол аата кэлбит суруйааччылар Олохторун-дьаһахтарын кини тэрийэн, астарын-үөллэрин, таҥастарын-саптарын бэрийэн, наһаа үчүгэйдик үлэлээн ааспыта хас да сыл. Онон тоһуйааччылар махталлара кини ити ыалга ыйаһын улахан этэ. Аныттан бу дьиэҕэ ити эппиппит курдук иһин хас да көлүөнэ уруйааччылар кэлэн ааспыттарыттан хаастаах эттилэрэ. Холобур, тыа сиригэр кэлэн сынньанан барар эмиэ Саха дьонугар эмиэ үчүгэй буолла дии. Холобур, бары оҕолуу да барбаталлар, сорохторо манна кэлэн ити кылгас да кэмҥэ буоллар ити айар дьиэ бэйэтин үлэтин итинник ыыппыта. Ити хопхуос саамай улахан туруктаах баай хопхуоһунан биллибитэ. Онон ити айар дьиэни бэйэтин үбүнэн именно ол Суруйааччылар кытта сиэптэһии көрүҥүнэн ити айар дьиэ тутуллубута. Ону барыта хопхуос бэйэтин харчытынан үбүнэн, хантан даҕаны аты иһиттэн субсидия оннук маннык көрдөһүү диэн суох оччолорго хопхуос бэйэтин барыстаах туолтунан харчытынан туттарбыт дьиэ этэ буолар уонна ол суруйааччылар кэлэн наһаа элбэх киһи кэлбэт биир сезоҥҥа этэн биир кэмҥэ иккилии үстүү буолан кэллэхтэринэ ол дьон олорор условияларын барытын хопхуос бэйэтэ уйунар бэйэтин харчытынан ас-үөл атыылаһан таҥас-сап булан онон уонна ол биир повардаах уонна ол комендант диэн үлэһиттээҕин эмиэ ол хопхуос ол төһө бириэмэҕэ үлэлээбиттэринэн көрөн хамнастаан үлэлэппитэ. Онон хопхуоспут колхуоспут итиннэттэн бэйэтин кыахтааҕын көрдөрбүтэ диэн киһи сыаналыыр. Онтон кэнники дьэ ити ыһыллыы-тоҕуллуу кэмэ кэлбитин кэннэ суруйааччылар тахсыылара уже тохтоон хаалбыта. Онуттан биһиги оскуолабыт ити дьиэни туох бэйэтэ лааҕыр быһыытынан илдьэ хаалбыта. Ити лааҕыр быһыытынан илдьэ хаалбытыгар эмиэ хас да сылтан билиҥҥээҥҥэ дылы да үлэлиир лааҕыр быһыытынан оскуола оҕолоругар онно улуустан бастыҥ математикаҕа сыһыаннаах дьоҕурдаах оҕолор кэлэн эмиэ биир ый кэриҥэ итиннэ сынньанан уонна үчүгэй учууталлар кэлэн үөрэтэн бэйэлэрин билиилэрин хаҥатан ааҕаллар этэ. Ону кытта ыныттан иккис сезонугар буолла холобур айар дьоҕурдаах оҕолорго аналлаах литератураны аха бэйэлэрин дойдуларын историятын уонна фольклорун иҥэрэр национальнай культураны иҥэрэр оҕолорго эмиэ итиннэ хас да сыл эмиэ ити лааҕыр наһаа үчүгэйдик дьоҕурлааҕыр диэн үлэлээбитэ. Оннуттан биһиги биир дойдулаахпыт саха тылын биир бастыҥ преподавателэ, учуутала билигин. Краеведениенан күүстээхтик дьарыктана сылдьар Мария Егоровна үгүс оҕону дьарыктаан аһарбыта. Онон ити лааҕыр ити айар дьиэ кэнники лааҕыр да быһыытынан айар дьоҕурдаах оҕолорго элбэҕи биэрбитэ буолуо диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Уонна оттон инникитин даҕаны ити лааҕыры даача дьиэ ити айар дьиэ дьиэтин биһиги оскуолабыт коллектива туһаныа диэн баҕа санаалаахпын. Семен Степанович Яковлев Эрэлик Эристиин Чакыр орто оскуолатыгар аата 2007 сыллаахха иҥэриллибитэ. Оскуолаттан историятын санатан ааһар буоллахха, аан бастаан бу Чакырга оскуола 1920 сыллаахха тутуллан испит. Ону була гражданскай сэрии буолбутугар кини быраата Кыра Хабырыыс бандьыттар илиилэриттэн суорума суолланан өлбүтүн кэнниттэн 1928 сыллаахха Эрэлик Эристиин бэйэтэ бу оскуоланы иһитэттэрэн Толооҥҥо Өктөөп 1928 сыллаахха бастакы икки кылаастаах группа таһыллан оскуола баар буолбута. Онтон ылытаттан бу оскуола элбэх көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн такайан таһаарда. Онуохаттан биһиги оскуолабыт бастаан ол аһыллан баран кэнники 1966 сыллаахха Василий Гаврильевич Титов директордаан олордоҕуна аҕыс кылаастаах оскуола буолбута. Онтон 1990 сыллаахха Вячеслав Михайлович Тарбахов директордии олордоҕуна орто оскуола буолбута. Биһиги оскуолабыт билигин оттон этэр буоллахха, бу Эрэл Эристиин аатын үйэтитиигэ кини төрөөбүт тохсунньу сүүрбэ түөрт күнүттэн саҕалаан декаданан ыһылын аайы систиэмэлээх үлэни ыытан олорор. Ол курдук биһиги научнай-практическай конференциялары Эрэлик ааҕыыларын оскуолабыт оҕолоругар ыытарбыт таһынан кэнники сылларга наар улуус таһымнаах уоннаттан регион, республика таһымнаах ааҕыылары ыыталыыбыт. Үбүлүөйдээх сылларыгар үһүс төгүлүн быйыл ыытыахпыт 130 сааһынан саха тылын учууталларын күрэҕин ыытабыт. Онтукабытын оттон быйыл эмиэ бэйэбит ыытарга былаанныы сылдьабыт. Уонна оттон хаамай биир улахан үлэбитинэн ааттыыбыт биһиги оҕолорбутугар, бастын оҕолорбутугар Эрэлигэр Истиин лауреаты аатын иҥэрэбит. Онно биһиги хаамай туйгун үөрэхтээх, общественнай үлэнэн күүскэ дьарыгырар, хас видеоҕа холобур буолар оҕобутугар бу ааппытын иҥэрэбит. Ону тыһылын аайы итинник Эрэлигэр Истиин лауреаты ааты биһиги үөрэнээччилэрбит ылаллар. Ону таһынан элбэх спортивнай күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Эрдэ буоллаҕына биһиэхэ манна бокса баар эрдэҕинэ, тустуу баар эрдэҕинэ Афанасий Николаевич Соловьев салалтатынан Эрэлик Эристиин бирииһигэр элбэх турнирдар ыытыллан кэлбиттэрэ. Онтон биһиги кэлин Николай Николаевич Адамов бэйэтэ сүүрүүгэ, хайыһарга, уонна араас спорт көрүҥнэригэр барытыгар эмиэ элбэх күрэхтэһиилэр бу Эрэлик Эристиин бирииһигэр диэн тэрийэн ыыппыта. Уонна оттон биһиги билигин оҕолорго тустууну Станислав Кононович Адамов тэрийэр. Онуттан эмиэ үбүлүөйдээх сылларыгар сөп түбэһиннэрэммит Эрэлигэр истиим бирииһигэр диэн оҕолорго көҥүл тустууга эмиэ элбэх турнирдары тэрийэн кэллибит. Биһиги Эрэлигэр истииммитин тас саха ааттаах барыта билэр диэххэ наада. Тойтахына кини айымньыларын оскуола программатын нөҥүө хас биирдии оҕо билсэр. Ону таһынан биһиги оттон улуһуйааччыбыт бастакы романы суруйбут, ону таһынан элбэх олоҥхону суруйан хаалларбыт, жанр бары көрүҥүгэр айымньыларын хаалларбыт сүдү суруйааччы буолар. Онуттан бу биир дойдулаахпыт Мария Егоровна Филиппова Айыы Дьөһүөл олоҥхотун бэчээттэтэн таһааттарбыта бу улахан сүҥкэн эмиэ үлэ буолар. Онуттан биһи оскуола учууталлара бары Эмиэ бэйэбит хомуйаммыт, бэчээттээммит, түмсэн үлэлээммит кини кэпсээннэрин саха суруйааччылара оҕолорго серияҕа хаҥаттаан бэчээттэтэммит эмиэ күн сирин ити кинигэни эмиэ хаҥаттаан көрдөрөммүт улуус республика оскуолаларыгар тарҕатылла сылдьар. Эрэлик Эристиин урут айар үлэтинэн дьарыгырар кэмнэригэр Казахстаҥҥа бэйэтэ баран командировка сылдьыбыт. Онуоха булан бу биһиэхэ оскуолабытыгар «Рисуем все» диэн проект баар. Ону Елизавета Павловна Неустроева салайан үлэлэтэр. Кини бэйэтин үөрэнээччилэрин кытары бу Эрэлик Эристиин Казахстанын санатан оттон бу хайалардаах, ыраас уулаах уонна тюльпаннардаах хартыынаны оҕолорунан оҥороннор бу биһиги сылдьыбыт сирин эмиэ манна араас дьаһаллар ыытарбытыгар оҕолорбут бу инники туран иннинэ холобура кытталлар. Онон биһи оҕолорбут бэйэлэрэ ол дакылаат суруйаннар элбэх научно-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Манна Аграфена Николаевна Сафронова оҕото Попова Саяна бүтүн республика таһыттан таһыгар кытта тахсан бэйэтэ кыайан хотон кэлбитэ улахан ситиһии буолар. Оннуттан Эрэлик Эристиин олоҥхолорун оҕолорбут ыллатаайа толороллор. Манна биһиэхэ улууспутугар үрдээх үчүгэй фестиваллар буолаллар. Ол оннуттан биһи оҕолорбут сүрдээх үчүгэйдик кытталлар. Биһи бүгүн оттон бэйэбит оскуолабытын төһө да бүтэрэн барда, киэн тутта ааттыыбыт Алексеева Анастасия Николаевнаны эбэтэр Настябытын. Кини үрдээх бу Эрэлик олоҥхолорун дьоҥҥо норуокка иһитиннэрэ оннук элбэх конкурстар кыайыылаахтарынан буолбутунан манна кинини оттон олох ийэтэ Зинаида Николаевна Алексеева эккирэтэ сылдьан бэйэтэ дьарыктаан, бэйэтэ таҥаһын-сабын көстүүмүн бэрийэн, бу кыыһы олох быычыкааны кэрдэҕиттэн уһуйан кини билигин үрдээҕин диэн хайдан бэйэтэ Сахабыт Республикатыгар биир биллэр олоҥхоһут уоннаттан этэр курдук бу фольклор халаатын бары өттүтүгэр күүстээх биир талааннаах киһи буолар. Уонна кини балтыта эмиэ Сайаана бу эдьиийиттэн даҕаны уһуйуллан буолуо, ийэлэрэ даҕаны бэйэтэ дьарыктыырынан бу кыз эмиэ бу эрэлик олоҥхолоруттан, арааһынай ити фольклор эмиэ этэрим курдук бары жанрыгар сүрдээх көхтөөхтүк кыттан, бу биһиги эрэликпит аатын ааттатар, удьуордуур олоҥхоһут курдук билинэр оҕолорбут эмиэ аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук билигин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар Макарова Анянан биһи эмиэ киэн туттабыт. Биһиги Анябыт сүрдээх үчүгэйдик олоҥхонон эмиэ бу кэнники кэмнэргэ улууска бэйэтигэр эмиэ биллэр ааты ыла сылдьар. Уонна оттон биһиэхэ манна ону таһынан кыра сүһүөхтэрбитигэр бу Татьяна Ивановна Адамова диэн учууталбыт сыллата аайы оҕолору бэлэмнээн сүрдээх үчүгэй таһымнаах бу оҕолор дьарыктанан тахсыыларыгар олук уурар үлэһит буолар. Онон оттон ситим быстыбат, биһиги үөрэнээччилэрбит сыллата аайы итинник араас конкурстарга, арааһынай күрэхтэргэ бу Эристиин аатын ааттатан кини олоҥхолорун толороннор барыбытын үөрдэллэр. Быйылгы Эрэлик 130 сыллаах үбүлүөйдээх сылыгар биһиэхэ оскуолабытыгар саҥа учууталлар кэлбиттэрэ. Ол иһин буолан оттон хаҥа тыынынан эмиэ үлэлии сылдьарбытыгар бу хаҥа кэлбит дьоннорбут эмиэ үрдээх үчүгэйдик киирэннэр, оскуола үлэтигэр сып-сап кыттаннар, барыта иһин этэҥҥэ баран иһэр курдук. Оскуолаҕа биһиги оҕолорбутугар өссө уолаттарбытыгар наһаа улахан болҕомтону уурабыт. Ол иһин буолан Эрэлик эрэлэ диэн сылын аайы били уолаттарга 11 кылаас, 10 кылаас уолаттарыгар бу Эрэлик эҥэр нэһилиэктэр, ол аата Хадаар, Чакыр, Хайахсыт уонна Дирин оҕолоругар күрэх ыытабыт. Онтукабыт эмиэ оттон быйыл эмиэ буолуоҕа. Оннуттан биһиги ону таһынан урукку өттүтүгэр оскуола бу Дьоҕур диэн лааҕырдаах этэ. Ол лааҕырыгар эмиэ бу Эрилик Эристиин суруйааччылар кэлэннэр олорор даачаларын манна биһиэхэ лааҕыр базата оҥотторбуттара. Ол лааҕырга үрдээҕин оҕолор сынньаланнарын сөбүлүүллэр. Ити биһиги литературнай музейдаахпыт, манна Эрилик Эристиин киэнэ. Ол музейбытыгар буолаана урукку Сэбиэскэй Союз суруйааччылара бэйэлэрэ автографтаах элбэх кинигэлэрэ баар. Онон буолаана быйыл дьэ үөрэх салаатыгар ааҕыы ыһылынан бу саҥа министр Ирина Павловна Любимова биллэрбитигэр биһиги литературнай музейбыт сүрдээх баай кинигэнэн, онон оттон улууспут үөрэнээччилэрэ кэлэннэр сайын били тоҥ турарынан сайын эрэ үлэлиэҕэ, онно кэлэн сылдьыахтара дуу диэммит быйыл былааннаныахтаахпыт. Оннуттан аны күһүҥҥэттэн ылата бу музей итиигэ холбонон кыһыннар үлэлиир буоллаҕына биһиги элбэх үлэни эмиэ бу музей нөҥүө оҕолорбутугар ыытыахпыт. Бэйэбит кыраайбытын үөрэтииттэ саҕалаан бу эрэликпит айымньыларын, олоҕун уонна айар үлэтин кытта билсиэхтэрэ оҕолорбут үчүгэйдик. Чоҕун инньэ диэн тураммын оттон хаамай биһиэхэ нэһилиэкпитигэр билигин оскуола наада. Тоҕо диэтэххинэ бу оскуола билигин үлэлии турар оскуола 1928 сыллаах Эрэлик бэйэтин туттарбыт оскуолата. Онно биһи начальный класстарбыт үөрэнэллэр, буфеппыт баар. Оннуттан бу билигин бу турар икки этээстээх оскуолабыт эмиэ 1977 сыллаах тутуу билигин аварийнай диэн уже туоха киирэн турар. Ол иһин буоллана биһиэхэ чэ хаҥа оскуола тутуллуон наада. Биһиги быйыл кулун тутар ыйтан ылата уһуйааны кытары холбоһоммут биир тэрилтэ буолан олоробут. Ол иһин буоллаан оттон оскуола уонна детсад холбоспутунан манна киэммитигэр оттон үчүгэй хаҥа аныгылыы таас объект тутуллан тахсыан баҕарабыт. Биһиги биир дойдулаах суруйааччыбыт Семен Степанович Яковлев Эрлик Эристиин саха литературатыгар роман жанрын киллэрбит, олоҥхоһут поэт, олорбут, суруйбут-укпут дьиэтигэр мемориальнай литературнай музейга кэлэн турабыт. Бу музей диэни тэрийээччинэн Гаврил Дмитриевич Ефимов буолар 1976 сыллаахха арыллыбыта. Суруйааччы Эрилик Эристиин сырдык аатын үйэтитэн, кини аатынан сопхуос рабочкома суруйааччы айбыт, олорбут дьиэтигэр Чакыр урукку медпуунугар литературнай музей диэни аһарга быһаарбыттар. 1976 сыл тохсунньу 24 күнүгэр Эрилик Эристиин 37 сылтан өлөр диэри олорбут дьиэтигэр Суруйааччы Кэриэс туолуута диэн сэһэнигэр Ачаалаттар диэн ааттаабыт баай Макаровтарын дьиэтигэр Эрилик Эристиин музей дьиэтэ аһыллыбыта. Бастакы саалаҕа Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин бэйэтэ олорбут, туппут, айбыт, туппут мала-сала, аһаабыт иһиттэрэ, хомуостара, туттубут ыскааба баар. Уруккуну кэрэһэлии, уруккуну кэпсии, история кырдьыга буолан тураллар. Бу ороно уонна сундууга бар. Уонна бу дьэ үгүс элбэх айымньыларын суруйбут, айбыт-туппут, үлэлиир муннуга. Манна кини бу туттубут бартыбыала кумахаанньыга уонна бу кэлиилэтэ аччыта баар. Уонна бу полкаҕа латыынныы тылынан суруллубут кинигэлэр кини бэйэтин библиотекатыттан. Бу саалаҕа үһээ көстөрүн курдук чакыр талааннаах уруһуйдьут дьоно Эрилик Эристиин айымньытыттан уруһуй уруһуйдаабыттара ыйанан турар. Стендэ суруйааччы айар үлэтин көрдөрөр. Кини манна суруксута, биллэрин курдук кини саха Островскайы дьаһатыллар Николай Островскай суолун батыһан хараҕа суох сытан эрэ Эрилик Эристиин бу саха литературата роман жанрын киллэрбитэ. Бу маны суруксукка этэн биэрэн туран суруйбута уонна Буура Дохсун олоҥхотун этэн биэрэн суруйтарбыта. Бу суруксута олорор нуччака истиэндэҕэ Эрилик Эристиин олоҕо айар үлэтэ, кини айар үлэтин кэрэһэлиир истиэндэ уонна бу ииппит кыыһа Тамара бартырата баар. Дьэ, саалаах киирэн. Бу икки саалаҕа киирээти кытта Ороһу өтөхтөөҕө диэн баар балаҕантан аҕалыллыбыт балаҕан мастара, көрүө өһүөтэ, буора турар. Эрилик Эристиин биллэрин курдук оскуолаҕа биир да күн паартаҕа олорон эрэ үөрэммэтэҕэ, ол да буоллар кини үөрэххэ олус баҕалааҕа, Кини ааҕыан баҕаран дьон уҥуох кэриэһэ дьон ааҕар этэ, ол курдук үөрэҕи ордук сыаналаабыта, онтуката бу да тылыгар кини саамай туттар маннык эдэр ыччатка, кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдибит тыла онно сурулла сылдьар алатыынскайдыы тылынан. Бастаан олоҕу кыайдахха үөрэх ха тиийиэхпит, үөрэҕи кыайдахха олох дьиэтигэр тиийиэхпит этэ. Олох икки, үөрэх икки биир кииннээхтэр. Төрдүс саалаҕа бу Эрилик музейыгар дойду бары муннуктарыттан Советскай Союз араас муннуктарыттан суруйааччылар бэлэх кинигэлэр ыыппыттар эбит саамай туохтааҕа уратыта буолар манна хас биирдии суруйааччы хас биирдии бэлэх ыыппыт кинигэтигэр рукопись илии баттааһыннаах кинигэлэрэ бу манна тураллар. Төрдүс хоско барыта бэлэхтэммит, ыытыллыбыт кинигэлэр, сувенирдар, уруһуйдар, хартыыналар бааллар. Саха суруйааччыларын сойууһа Эрилик Эристиин аатынан сопхуоһу кытта 1960 сыллаахтан шефтэһэр. Саха народнай поэта Семен Петрович Данилов уонна Эрилик Эристиин аатынан сопхуос председателэ Роман Афанасьев Филиппов бу кэскиллээх үлэни аан бастакынан саҕалаабыттара. Сэрии уонна педагогическай үлэ ветерана Ефимов саҥа тэриллибит совхозка рабочком председателинэн быыбарданан үлэлии кэлиэҕиттэн суруйааччы Эрилик Эристиин олоҕун тиһэх сылларыгар олорбут дьиэтигэр музейы аһыы туһунан кэпсэтии киэҥник ыытыллыбыта. Дойду бары муннуктарыттан бастакы бэлэхтэр суруктар кэлитэлээн барбыттара, суруйааччылар бэлэхтэригэр үгүс истиҥ тыллары суруйбуттар. Музей тэриллиитигэр истиҥник өйөөбүт, көмөлөспүт эрэликтэр улахан доҕоро Семен Данилов кинигэлэригэр анал суруктаах бэлэхтээбит. Барыта Советскай Союз араас муннугуттан автографтаах кинигэлэр ахсааннара 694. Ол иһигэр нуучча суруйааччыларын бэлэхтэрэ 307, араас республикаттан кэлбит бэлэхтэр 117, Саха сирин суруйааччыларын бэлэхтэрэ 260. Ол курдук холобура бу Константин Симонов «Стихотворение и поэмы» диэн почтанан бандероль лаан ыыппыт кинигэтэ бу курдук. Литературному музею заказной бандероль Симонов илии баттааһыннаах. Биһиги Чакыр нэһилиэгин биир ытык миэстэтигэр кэлэн турабыт. Манна биһиги биир дойдулаахпыт улуу суруйааччы, саха бастакы романиһа Островскай холобурун хатылаабыт Бүтүн общественнай политическай деятель Семен Степанович Яковлев Эрли Бэристиин уонна кини бииргэ төрөөбүт быраата Кыһыл Баттаһаан Гаврил Степанович Кыра Хабырыыс көмүллэ сыталлар. Семен Степанович Яковлев 1942 сыллаахха өлөр өлүүтүгэр охто сытан Михаил Дмитриевич Климов оччотооҕу Хайахсыт нэһилиэгин Сэбиэтин исполкомун председателинэн үлэлии олордоҕуна өлөр өлүүтүгэр сытан ыҥырбыт уонна киниэхэ киниттэн көрдөспүт бу мин толооҥҥо оскуолам таһыгар гражданскай сэрии памятнигын таһыгар хараллыам этэ диэн. Ол кэриэһин толорон 1962 сыллаахха от ыйын төрдүс күнэ буолар сарсыардатыгар нэһилиэк партийнай ячейкатын сүбэлэһиитинэн нэһилиэк коммунистара уонна колхоз рабочайдара буоланнар Семен Степанович Яковлев көмүс уҥуоҕун кини төрөөбүт алааһыттан бүтүн сыһыытыттан уонна Гаврил Степанович Яковлев көмүс уҥуоҕун Мара сайылыгын үрүйэтиттэн көһөрөн аҕалан манна бу миэстэҕэ иккистээн көмпүттэр уонна өйдөбүнньүк бэлиэлэри туруорбуттар. Ол бэлиэлэр оттон үйэ тугунан кэм-кэрдии ааһан оттон бэйэлэрэ мас туохтар алдьаммыттар. Ол кэнниттэн манна кирпииччэнэн, сиэмэнинэн тутуллубут туох эмиэ билигин суох. Бу эһиги көрөр памятниктаргыт 1990 сыллаахха оччолорго Кириллин Афанасий Михайлович нэһилиэги салайан олорон бу Москва куоракка оҥотторон аҕалбыт кыһыл гранитынан оҥоһуллубут памятниктар. Бу памятниктар бу памятниктар иккиэн биир кэмҥэ 1990 сыллаахха туруоруллубуттара уонна оттон бу братскай могила буолар убайдыы бырааттыы ини-бии Яковлевтар манна хараллан сыталлар. Оттон кинилэр сырдык олохторун гражданскай сэриигэ сэрии Өктөөп революцията сэбиэскэй былаас олохтонуутун кэмигэр олохторун барытын онно анаабыттара. Кинилэр иккиэн бу үрүҥнэри кытта, үрүҥ бандьыыттары кытта охсуһууга кыттыбыттара уонна оттон Кыра Хабырыыс Гаврил Степанович сырдык тыына бу кинилэр илиилэриттэн, үрүҥ бандьыыттар илиилэриттэн 1922 сыллаахха бу дойдуттан суох буолбута. Онон Эрилик Эристиин ол кэнниттэн бу, бу миэстэҕэ Гражданскай сэрии хорсун буойуттарыгар диэн бэйэтэ туппут мас памятнига турбута манна сулус курдук быһыылаах. Ол сулус памятник эмиэ оттон мас памятник эмэҕирэн сууллубута. Ону ол оннугар 1987 сыллаахха ол көстөр памятнигы биһиги биир дойдулаахпыт художник Алексей Михайлович Алексей Васильевич Михайлов бэйэтин бырайыагынан уонна бэйэтин оҥоһуутунан тутан үйэтиппитэ. Манна биһиги нэһилиэктэн гражданскай сэриигэ хорсун быһыыларын көрдөрбүт, сэриигэ кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт ааттара үйэтитиллэн турар. Ити 1987 сыл Өктөөп революциятын 70 сыла уонна Саха автономиятын 65 сыла этэ. Билигин буоллаҕына биһиги бу чуолаан быйылгы үбүлүөйдээх сылга Саха СССР автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар бу миэстэҕэ кэлэн кинилэр гражданскай сэриини бу сэбиэскэй олоҕу олохтоспут биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарыгар кэлэн турабыт уонна оттон быйылгы дьылга биһиги Эрлик Эристиҥҥэ уонна автономияны автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар бэйэбит улууспутугар, нэһилиэкпитигэр бу сэбиэскэй олоҕу тутууга үлэлэспит дьоммутун-сэргэбитин өссө даҕаны үйэтитэр үлэлэри салҕыы ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Эрилик Эристиин төрөөбүт дойдута сайдыылаах, дьоллоох олоххо тиийэрин туһугар дьүккүөрдээхтик турууласпыта, күүрүүлээхтик үлэлээбитэ, бүтүн олоҕун, айар үлэтин ол туһугар анаабыта. Кини турууласпыт олоҕо Саха сирин автономията быйыл 100 сылын туолар өрөгөйдөөх сыла. Кини оҥорбут үтүөтэ, киллэрсибит кылаата туругурар кэмэ үүннэ. Эрилик Эристиин хорсун, дохсун үлэһит, сатабыллаах салайааччы буолан биир дойдулаахтара көһөрүллүө алдьархайын билбэтэхтэрэ, төрөөбүт алаастарыттан арахпатахтара. Эрилик Эристиин үрдүк аатын өрө тутан, суолдьут сулус оҥостон, үүнэр сүһүөх сахаҕа кэрэ кэпсээн гына сырдатарбыт, кини аатын үйэлэргэ үйэтитэрбит улахан суолталаах. Чакыр, чакыр, чакыр сирэ үүнэр сайдар мини биһигин кэҥии тупса үүнэ турар киинэ толон бөһүөлэк мин кэриэһим күүскэ туолар диэҕэтэ эрили Чакыр, чакыр, чакыр сирэ чахчы кэрэ дойдум миэнэ Чакыр, чакыр, чакыр сирэ үүнэр сайдар.